Kamera. Noma. Kamera. Amwe makura adushikira avuga ko Lolilo afise undi mukuzi. Niba atari bagomba mukuzi ni wega Lolilo. Je t'aime ngamubwira bo. Tu m'aimes mais moi je n'aime plus. Ego. Urukundo Lolilo yararutaye. Gwaraheze. Waruhaye imbwa waho ingwe zirarurya. Ndari. Nico kintu gitumye yemera Lolilo gukorana na Sadbi. Akora bien, afise avenir nziza. Mugabe fo ko ahinduka gutsa. Ari tunenge duto me arazi. Ingutwe tuntu hanura sa. Ariko ni Lolilo igeze kuvuga ko Thompson atawazi. Nawe nzi nyine. Ntawuzi. Oya. Namubonye hajya bazananye na season kuri kwimana ndarahiye. Ntabwo ndamuzi. Simuyuwi ata kidogo. Ndabisubiye Thompson sindamuzi. Lizzo in the house. My Bondo Swatch. The one on the Kwa kuna hani. Sabusa kwa muhogo. Keupe si mkorogo. Mami anatokwa jasho. Gia nikitoka nafunga mlango. Mwoke. Lizzo! Yes, in the house, in the beauty man. Welcome to the biggest show in our country, bro. Nashukuru sana. Skumingi Lizzo. Sana bro. Chakome kuda sana bro. Safi tu maisha mazuri. Voyage mingi sana. Napenda watu na watu wananipenda. Ego ndabakunda vraiment, ndakunda abafanzi banje, ndakunda biwacu, ndakunda n'abatara abafanzi banje parce que baranyongereza inguvu kugira mbandanye ngora. Kugira ubandanye ukora. Cyangwa kugira ubandanye, kugira ubandanye. Lolilo, umwaka uraheze turi mu ntango z'umwaka. Nibe ibintu Lolilo urashoboye kuba mu mwaka uheze, yabaye mu mwaka uheze kandi avuga ati byaragize icyo bimwigisha bizomufasha kugendera muri no mwaka wa 2020. Novuga ko mu mwaka uheze 2019 Lolilo yakoze neza. Lolilo yumvise impanuro z'abafanzi, yumvise impanuro z'abacuranzi bagenzi biwe, aba journaliste. Ndabashimiye cyane n'ukuntu twakoze muri 2019. Kamedata iraje kubereka Kamedata expression katokea wapi Simba? Kamedata ni nyimbo namaliza nayo mwaka mzima. Ni nyimbo imekuwa ni imbe na Rayvanny, imekuwa ni imbe na Diamond. Nafikiri hizo habari mmezifika. Diamond mwenyewe amepita kwenye podium, amesema iko tayari kuimba katika hiyo nyimbo siku ya Pre-Music, tumekuwa wote. Na nyimbo imefika kule, imesikika, lakini unajua sekre ya kazi ni sekre ya kazi. Imerudi Burundi na imefanywa na Lolilo mwenyewe na imetoka. Indirimbo yaruri indagiragaruka. Iragaruka kwe. Yes, uravyemera? Niba turi bagaba bayase kubera iki Lolilo. Bo. Sekre ya kazi ni sekre ya kazi. Sinovugira kuri media. Turazinanye twenyene kandi ndazi ko bankunda nanje ndabakunda cyane. Platinum yamabivuga buri munsi. Ari umufans wa Lolilo, arakunda indirimbo za Lolilo, arakurikirana ibikorwa vya Lolilo, arakunda nakazi kanje. Uti ntare zibiri zirakundana kabisa. Nyinyi wote wa masimba. Simba ni simba, zinapashwa kula zikiwa porini, zinakula nyama vidogo na damu. Zinatafuna na mifupa kidogo. Hiyo ni kawaida. Simba unajajana no ndirimbo iraje bari kwitera impari nyinshi cyane. Aho hari umuririmbyi yitwa Thompson yavuze ati ino ndirimbo bangwe yemwe ndibwizo bariva indirimbo rarayinwaye. Ino ndirimbo ngumbe mpika cendera vraiment. Urazi jewe vraiment namanitwengera buri munsi. Nasohoye gitari bavuga ko n'ivyindirimbo. Sohora Romeo Juliet bambwira ko n'ivyindirimbo. Sora mi amor bambwira ko n'ivyindirimbo. Bagomba kwita mwizi wa nyimbo. Uno munsi nasohoye Kamedata n'ivyindirimbo. Nindi zosohora bazovuga ko n'ivyindirimbo. Parce que igiti gifise ivyema, gifise vyamwa bihiye neza, buri munsi kirakubitwa amabuye. C'est normal kandi umukuru asigara ari umukuru. Parce que naho umutuka gute nawo ukora iki we arinumira agakora akazi kiwe. Parce que jewe ndakunda abantu, ndakunda abacuranzi bagenzi banje, ndakunda abafanzi banje, ndabubaha abantu bose ndabubaha kandi zo kwama ndabubaha. Igikuru gusa Kamedata yasohose
kugira mugeze wa tatu muri Colombia bari kutugazo tukubona featuring mufitanye na Thompson ubwo sindiri mwigeze kuba muvuga ngo muzosora featuring jewe nawe oya urumva nagize gukora clip y'umucuraranzi itwa Kelly wo muri Kalemi mbere niyo indirimbo yiwe tugiye kulansa muri Kalemi lo 14 tafisi giteramo hanyuma ekizo araza nibijya umuntu ashitse hajyanye ategezwa kwinjira muri clip kubera nawe awuze sura si normal abantu barinjiye muri clip benshi cyane n'abatari hajya twarababwiye nimwinjire muri clip tugire umudi gusa hanyuma barinjira muri clip ibintu birahera gute kubgarorero nta ndirimbo bafite ya Thompson nanigeze bawo no nibizofa bibaye ariko nirorero igeze kuvuga ko Thompson atawazi nawe nzi nyine ntawuzi namubonye hajya bazananye na Etizo nukuri kwimana ndarahiye ntabwo ndamuzi simuyuwi atakidogo ndabisubiye Thompson sindamuzi namubonye azananye na Etizo bavuga ivyo bavuga arinjira muri clip sumugenzi wanje ntabwo tuzinanye unikiye kintu ugiye gukora kugira ngo izina ryawe ntiribandanye ricafuka kuko iyo umuntu avuga ko yivye arita ku butungane bukamurenganura canke naho butamurenganuye ivyo bintu twabirekeye amical de musicien amwe makuru adushikira avuga ko Loriro afise undi mukuzi niba atari bagomba mukuzi niwe Loriro Loriro ni célibataire umukunzi afise ari wenyene kandi sinzi ko Loriro azorongora kandi cyangwa azoba afise umukunzi nzosigara ndi célibataire parce que urabihevye ndabikunda biranyohereza akazi kanje ndagakora bien ata stress ataki rero nzosigara nkora gutyo ni hetandukanyo rihari warorira afise umugore mu nzu n'ubu uri célibataire Loriro arakora akazi kiwe atuje Loriro aradesida decision ashaka wenyene atabajije uri mane yiwe Loriro arabandanya ibikorwa biwe ata stress ata ninde muriko muravugana ninde mu mwandikirana abafanzi banje bose bafise priorité yo kunyandikira ivyo bashaka hanyuma nanje ngabishura n'ukubwira mi amor je t'aime ngamubwira bon tu m'aimes mais moi je n'aime plus urukundo rero yararutaye gwaraheze waruhaye imbwa waho ingwe zirarurya intare uripatia simba zikakula Loriro twumva ngo amakuru adushikira ngo ubuzima bumeze neza ngo yimutse yavuye ngo munyaka bigageze ikiriri ayo makuru niyo Loriro ego nivyo ba mu kiriri ikiriri hameze bien bon muri appart yanje de chambre salon de toilette cuisine ibintu byose bimeze bien dufite amakuru atubwira ko vuba cyane amwe mu featuring adasanzwe n'abaririmbyi b'u Burundi agiye kuyugurura featuring ziguma zivugwa ni featuring zibiri featuring na cecene ya mbere ivugwa ni yawe na Sadbi mbega twitege ryari Gasimba featuring ya Sadbi nibaraheza kuvugana management zacu nibaravugana ngo babishire mu ngiro yonye niraba pre me featuring ya Farias iri muri studio kuva kera nari namaze twamaze kuyikora hari hasigaye ko ninjiza gusamaje ariko matwa dusumira amakuru ava muri Bad Boy bavuga yuko Fizo yashyizemo amajwi ageze amajwi yiwawe ngo ni wasaba kuri program en fait icyo nuvuga ko Fizo numuntu ari occupé mu kazi kiwe nanje ndafise occupation mu kazi kanje rero umwe wese ari occupé nituraronga umwanya twicare ngo ako kazi tukaheze tukabashikirize abafanzi mugabo ndazi ko très bientôt twavuganye agiye le 14 azoba ari ibukavu muri concert nanje le 14 nzoba ndi Kalemi muri concert duhejeje tuzoca duhurira mu gihugu cy'iwacu hanyuma dukora ako kazi tukaheze clip tuwaye ikintu umutu sohoka ni na Loriro tukirigaho nyene namwacije ikibazo mu kwezi kwa gatandatu kumwaka kweze Loriro uwo guha abaririmbyi babiri Sadmira Farias umwe mugira na collabo Wotorande wavuze ati nta numwe bihindutse gute Loriro parce que turi muri 2020 byari byo muri 2019 ubu turi muri 2020 ifo ko dukorana ifo ko tumvikana ifo ibintu vya beef vy'amajambo sijyo abafanzi bacu bajyane oya abafanzi bacu bose dushaka babi ikintu kimwe basutene umuziki wo mu Burundi batore yaba Farias apostinga bose biwanje bamuha amaviews yaba Satbi yaba Lolilo abafanzi bacu bose babi ikintu kimwe
Loriro utwaza tubira mu cyusezera ndakubwira ati bye Loriro unyishura TikTok ni gishu imwe gusa Loriro ni kintu gitumye Loriro yemera featuring ya Farious y'ubu mu gihe hari hacigiye kinini Loriro yarahindutse yarahindutse ni kintu gitumye yemera Sadbi mu gihe yari yararaye ko atazofa asubye gukora n'umucuraranzi ariko arakora bien nico kintu gitumye yemera Loriro gukora na Sadbi akora bien afise avenir nziza mugabe fo ko ahinduka gutsa ari utunenge duto me arazi ingutwe tuntu hanura Sadbi yo hindura oya sino muhanura ngaha kuri mikro zo muhanura ariko turenge turahari kuri Sadbi turahari mesi sino tuvugira kuri mikro Loriro akiri umunywanyi wa mbere Hello Loriro yo what's up my brother Mzizwa jiwe Simba Chambara Burundi kama kawaida bro nakufana wewe yo nakusikia brother wangu much respect Loriro wewe nasanze mu baririmbyi babeshaho utarimo yo murakoze cyane ubwa mbere bavuga ati ndazanye indirimbo ihereza umwaka ego mbega duhaye Mia More waduhaye Romeo Juliet guitar nabahaye Mia More niyo ahereje kwemera sabisa nanje ndabemera ino ndimbo nawe ndayumvise vuga ati ntaguteye indege reka ndagutera indege murakoze cyane kasha data kamedata ama karidata kamedata tayari kabisa asante sana ajikoro balo wi muri bande Mr. Homeboy kumutangano Homeboy ndamukiriza Simba Bizo manizo foshito mujidi wa jiwe Simba Chambara Burundi nakusikia nasawa kabisa mwene wacu ni Mr. Homeboy kumutangano umufanza wawe kandi akwemera cyane ndakwemera Homeboy much respect indirimbo yakiriye gute Homeboy yo irarenze urazi igituma uzobyumva irenze cyane mu biganiro byo gutasha turayumva ariyo ndiko ndasaba nyene keshi grave sana ndagushimiye rito urarenze cyane ndagufana vraiment kandi Imana iguhezagiye nanje ndagufana cyane murakoze vraiment tugushimire Simba reka nagushimira kubera wahevye vyurimo ndakubwira ati big up sana Simba yes nanje ndabashimiye cyane ndashimiye Radio Colombe ndashimiye ikiganiro umukubito ni hatari twagize show idasanzwe ndashimiye abantu bose batelefonye no munsi parce que banyeresa urukundo turi kumwe tuzobandanya dukorana nzobandanya ndabakorera imiti sora ama video adasanzwe much respect merci beaucoup nitwovuga tudashimiye the one ukora bien umeze cool ndaryohewe kukumenya tuzoba abagenzi ubishatse sirovuga natshimiye Mr. Bible wanakuonea sana ndakubwira ko kuri micro ari juste galeke the real man from our side Simba ndakubwira ati bye ciao hasta la vista